हिनके बाहाय तंबाय खाजाना मारे केचिं सं खा खलायना रok jotona kaham korong no tong nai nei haina haina rok ni bage chikon cha update video tui pheka ngano nai tungni plan paithak jara nga phadi thini video no senglai sinai Inong bagi chikon cha update video tui phemani hinke Chini Bubagra je botni khuk paithang bini Facebook page ni bising tui botini lukurok no bobini bakhani kongno sananai mani abono sanarno tini punukna ni te sananai ni phayo nora ob video no naikang kai belai kheno nok tini kamang sajak nai tam ningke Chini Bubagra ama he bakha kotor bakha kuar te hamjak nai chin do phano te chin do phani bagi bo sakno phano roimano jan pran diwi botini samung khlai tongo te choba khlai tongo bo sananai ma ga bahai je jorawo kwmai thango a jorawo kebonin logi phatongla phiaba nin logi tongnai ni borok ni boro sananayo inke Bubagra o jagawo bo simani hinke obahai Facebook page ni bisingtei when all is lost all you have is your people I am tired exhausted and unwell but I knew that this fight has to go on for all of you we will rise we are Tripura ini orbo Bubagra Sakha ge boro sanai ka je omahai je jorawo jotto kamawi thango a jorawo ni thani je tongo je jorawo jotto kmai thango nini thaniyo ajo sudu tongruk nai borok simino neoro sananayo ang belai kena lengjak ang belai kena parishram neoro Bubagra Sakha te ang belai kena saksoi ba hamya phiaba ang saimano je choba abo je Chini jottoni bagino a choba choliwi ma thangtai tongo ini orang Bubagra Sakha abo choli ma thangnai ni bosau te chung sisanai chung Tiprasa eba chung Tipra ni boro sanai ka inka o kok thaibai je o Bubagra je chungno bini Facebook page ni bising tui je saklai ma bai chung oro amuna wan chuktai tongo Chini Bubagra bo khoksa belai lengjak belai saksori hamya hinpano bini a saksori hamya no left side to niwei bo chobano right to niwei bo samung khlai tongo khajan mare kijing song jung taupono jung tabu phana sijanani dorkar Bubagra Sakha phadi sung bchalaiano jung ka Tiprasa jung ka thancha jung thanchao tonghangai simise Chini a buskangi choba Chini anje man thaina jung mani manai ni Chini Bubagra Sakha jung tabu kmawi thangka abo tongsitun ama hai ni tongite inglia ni Chini Bubagra Sakha tam ni hinke ak kmamano no jung tewai chamam phina hanga kai Chini ekmatro jung lorai ma khainai jung choba ma khainai hini Chini Bubagra Sakha khazan marke jung songrok dini ob video nai saiman kana Bubagra tamo hini message rina mo chungjari tongkha tamo message khlaika Chini borok do phani borok no Chini Tiprasa Rok no hinke ob video no manchak no share khlai di te Chini Bubagra amsuk je maya ganang amsuk je bo kharim ganang Chini borok do phani bage choba khlai tongo kha kotorke awon bage no comment box no Bubagra ne bage Bubagra long life ne no jotto comment box thani comment khlai sadi te ob video saja kanga like na ta pogbi haina haina next video ma life nai jotona hambai bye